Agip ti napalabas. May samanen a naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Maminsan pa'y, pagyamanan da kayo manan amin iti kanayon nga in kay panagdengdengeg, dito'y nanumo at channel tayo. Agyaman kami kadagiti likes kan comments yo. Namnamaan nyo ang nabasa mi amin dagita. Kat sapay kuma, ta itultuloy yulat ta timang suporta kada kami. Iti kasta kat adadupay a drama ti inkam isagot kada kayo. Ti surat ngayon ta drama ita kat manipod iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan a Marife, ti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawisakmet a nagsurat takayat kumet a paidrama toy pakasaritaan ti biag mi nga agasawa. Bareng kunak no makaibati iti adal kadagiti amin a makangeg. Nang runa kadagiti kapadpada wenno kaug-ugali ti asawak a na-pride. Diak amo tano maminsan saan a maaw-awatan ti ugali na. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ni, papanam Joey, nakapulas ka man. Mapanak maki-birthday pa kahit. Birthday ka no kat ni Jaira ita. Tika di anak ni Kagawad Teresa, tidakda ka matan? Wen, Apay, inawis da kaya. saan? Ang uray Mapanak lata. Na, apay di ka mabain. Saan da ka matgayam nga inawis, nga mapankakit din? Ay na, saanan nga uso ti awis-awis ita ba kayo? No nangig mo nga addapas ka, nuwan no padaya, mapan ka. Takas la inawis da ka matlaangin kasjay. Ay, diyak kamukan ka, Joey. Di ka laagbain iti kastangar aramidam. Awan ti nakababay ni Dar Aramidat. Ta sa anak mo't nga agtaktakaw ba kay? Wen ngamday talamang namnam ay tiar aramidam. Imbis nga agbirok ka iti pagtrabahuam, saan mat, taday takit din mapan makipangpangan kadagiti agpasken ti sipsiputam. Ay kat ugali na ba kay? Dayta ti kunada amarkang Pilipino. Nang runa kadagiti Ilocano. Nay, nagadumot ng tilabaan ba kay? Ay, wan nga rod lakay. Naurnungan ak ngamin iti murang tayo. Ala, dumenden ka dita, tatulungan kan nga aglaba. Sige man nga rod. Tani, amangan no jak malpas adagos daytoy, no si siya klaang ti aglaba. Iso nga rod ako nakatulungan kahantap no mabibiit. Sayang matidarang ti init. Tulungan kan, tapno malpas adagos. Agyaman ako na ilakay. Rabiin nga maging gaita awan pay ni Joey. Ay, wan nga rod nanang. Sa dino ngamin kano ay tinapanan na. Jakab mo nanang. Saan mo ta nagpakpakada kanya? Ay una yun day dya tao. Dakkalan ti anak yaw. Nga maging gaita awan pay makitak mat nagbaliwan na. Ay nakunayon nanang. Kinapudno na. Dayta ti kanayon apagapaan mi iti anak yo. Malaksid ana nga to ti pride na. Dayta laeng mangnamnam ay ti kayat na. Sapay agungat no dilawag. Ay, wen nga rod. Inyog ubing na nga minon ti kasjay nga ugali na balasang kaw. Di na kayat ti agpaabak kan madaldalaw. Kunak nga rod no nagbalbaliwan idi nang asawa. Saan magtakas la nakarkaro pa'y kit din? Marife, magal! Marife! Adaytan, simang putan tinalaing nga anak liyo nanang. Ay, una yan. Kasla na bardak pa'y. Marife! Ay katanya pa'y ngay. As usual nanang. Ay, nagalasan ti kasta nga ugali na. Mabit lang ta sa batak Jerwar ti asawak nanang.
Nasaya at mata nakariingkan. Anya nga oras ka manan ayasin mangpat idirabi eh. Alas 2 samat na jayan ba kayo? Ay unay matdaytan, Joey. Tumandakan, Marife. Ah, Di mo nituloy ti bagam. ala, agrubot ka nga rudan tamapantay di barangay hall. Ada ka no iwaras da libre abagas nga gapoy ti gobyerno. Anya? Ay saan? Di ka mapan. Ne, taapay mat Joey. Sayang matday jay ah. Mawarasan ka no mat amin, ta per head ti pamay anda. Basta di ka mapan. Apay, di ka mabain amapan makipilpila iti barangay hall? Ne, awan mat makitak adakas no bilang lakay. Ken may sa, pagsayaatan mat day jay. Ay basta. Apay, awan ka nun tayo na ya. Awan bagasin? Adapay mat kiti ah. Ang isupay agatangan ta. 5 kilo kat titunggal tao. Iso ang mapanta. Ay nukulak ka, di ka mapan. Di ka mapapan. Ibagatan to kid din asaan kayo akabala na pakanan. Joy! Basta di ka mapapan, period! Maminsan lang tisaw, Marife! Apa di ka imay nga ije barangay hall itay, Marife, balasang ko. Ay, mapanak ko mananang. Gamsaan matakayat ni Joy. Anya, ne, tapay ka now. Jakam mo nanang. Masurunak nga rod. Jak mauawatan ti ugali na. Kababain ka no ti mapan makipilpila. Ngam no iso ti mapan makidaya. Awan mababain na. Ay, una yan di asawam. Sayang magtibagas. Isupay kumaagatangan yaw. Imbagak daytan ken kuana. Ang awan madlata. Talaga natangken ti ulo di anak yo nanang. Ay, sos. Kunanan samat no baknang. Apay no padasam manmanan adagdagan ni Joey. Tagsapul mo tan iti panggadan na. Nang runa kat agiskwilan taon di anak yaw. Ay na, tanak no dagdagak nanang. Iso abay bayaklatan ah. Nasaysayaatan asyak ti agtrabaho, ngam ti iso ti dagdagak. Sigurado nga min nga aga pa kami laeng no aramidak day tananang. Ay, una yan day di tao. Bayam, takasaritak tuman ni Joey balasang kaw. Wala lang, padasan nyo akasarita, parang da kayo ti danggan na. Sumragak kas babaunan damadamila. Apay asumrek ka ababaunan. Di ka lagbain mat, Marife. Ne, anya kay kumatipagbaynak Joey. Nalinis mat at trabaho day jay. Ay saan? Ibabain naklaang asawam no kasta ti aramidam. Apay akasta ka Joey. Amumat nga adu ti utang ta. Kasanutang ay ama kabayan no awan ti agtrabaho ka data. Kan may sa, anya ngay ti kanan tayo no sa anak nga agtrabaho. Basta, di ka mapan agkatkatulong, takababain. Anya? Sige, palubusan ka ngagtrabaho. Basta saan nakatulong. No agsapol ka iti sa bali a pagtrabahoam, saan ababaunan. Opisina ti kayat ko para kan ka. Iso nga minti maibagay kan ka. Iso nga iso ti pag-applyan, bakit? Anya kumangay nga opisina ti pag-aplayak. Kat sa anak mat anak katurpos iti kursok. Agpada tamat nga awan nalpas na. Ay, basta. No saan nga opisina ti pagtrabahoam, uray saan kan ngagtrabaho. Agtalinaid kalatan dito balay. Ay wanam ti anak ta. Tasyak ti mapanagbirok iti pagtrabahwak. Sangkay bagam asikati mapan agbirok iti pagtrabahuam. Angam aging gaita, di ka matagunggunay. At adu mat ti saom, ngam ti trabahom, Joey. Bakit? Addaasi ti Diyos. Amo ka saan na tayo abaybayan? Di kagdanan. Ta saan tayo mat nga agbisin? God will provide kunak manan. Awanan may saang, Joey. Apay, naibusan tay binulod ko abagaskin ni nanang, idi namin sa nakalman? Naibusan ah. Ay, kasanungatan. Inak umutang ija istor ni Nana Janet. Saan nga dya istor? Kababain. Amangan no pagchismisan daman ti tao ijayan. Katurayan
tinapatag, saan tayong agbisin? Ay saan? Ijay ayanda na ng tipapanam. Anya, katno di tapay laang nabaybayadan ti binulod ta kadakwada. Nakababain pa ikit din, taisula ka na yun ng ti pagtartarayan ta. Maan ano ngay? Isumot ti inak. Amom, ti maysa nga ina, di na itulok nga agbisin ti anak na. Isu amapan ka, ta sigurado nga ikan na kadayay. Mabain akong amapan idya balayda. Numabain ka, siya akong timapan. No palubusan na ko mga min nga agtrabaho, di saan ta ko mga agot utang akastoy? Abday ta ka manen, Marife. Mangrugi ka manen ako na. No kasalumat nga min. Uston! O sige. Tama pa na kiyay balay dananang. Di kan rumwar, ta siyak timapan agdiskitar iti bagas. Saan ka na rumwar pa kay? Ibagta din magas ka, Joey Barok. Mangala ka iti sidaan nyo. Ano ti pinalingki ka masida? Gudwa umon, tapno ada sidaan nyo. Ha? Kuha na nang. Saanan? Ado ti masiday di balay. Ni, nangalaan nyo ngay. Ha? Ay kat pinalingkik ananan. Alakit din. Ado ti masiday di balay kunak manen nanang. Sige, tama pa na kon. Napanan ni Joey. Amoklat na nagulbud manan. Amokon kat tiugali na itamanugang ko. Uray agdadatang awananda. Ibaga ng adda. Ay, una yan ay aday tamanugang ko. Talaga na pride. Tidakas na. Ti anak ko mo, tinakakaasi iti kasta nga ugalien na. Masurudak man ako nakon. Naimbag arabihim, anak kao. Kastamat kada kayo, tatang. Nakapasyar kayo, mat. Wain, tao may kuyawis di pa nakimisa tayo itong bigat. Iba kami di asawam, tao may tumay. Agkukuyog tayo tao na mapanidya simbaan. Hintay makimisa, tagdanggag tayo iti sa uti Diyos. Ay na, saan kayat ni Joey ti makimisa, tatang? Di mo pa'y laging bagbaga, di na kayat ko naman. Kasla di yo am mo ti asawak, tatang. Ay, kat panasim lata, nga awisan, anak ka. Ay, numabalin la kumalaang adiktaran ni Apo Padi nga ti isermon na inton bigat kat may papan kadagiti sadot ken na pride nga asawa. Talaga pilitek amapan makimisa ti asawak tapno mangeg na, tatang. Ay katanyagay ti ammo tayo, anak ka. Mabali na kasta. Iso nga awisem to ti asawam. Tawan matlaang kukuin na dito'y balaya. Dahil tantumit lang agil ilan ti arabiden na itagmalmalam. Da kayon ton ti mga awis ken kuana. Bareng da kayo ti denggen na, tatang. Marifay! Marifay! Ha? Ay, awan ni Marife nanang. Sa dino tinapanan na anak ko. Napanda naglabay di karayan. Awan nga mindanom mi. Nikat, pangaldawan, nga maging gaita, awan dapay. Amangan mat, no di da kabaala na bagkatan tili na baanda. Apay, numapan mo kitaan ida. Ingkatulungan, dagiti aginam, Juway. Masadutak nanang. Kabailan dan day jay. Juway! Ken may sa. Adda pa panak inton madamdama. Na, sa dino manan ti papanam. Basta, adda pa panak nanang. Saan yun nga amon no sa dinaw? Ay na, ipakat mo manan ti kinasadot mo ako nakon. Imbis amapan mo tulungan ti asawa, saan? Taday taman nga tan mapan aginawm ti pangrunam. Didak ka din sermonan nanang. Sana bali, tanasing putak mo't. Sa anak mo't amapan makigulgulo. Papanam manin aya. Apay nga inaldaw ka rumor, Marife? Di nakpakibibiyangan. Tasan ka mo na pakibibiyangan, Joey? Na, apay akas tamot hindi pa nagsungsungbat mo kanyak.
Hapay? Addan pagpampanlakil mo, ha? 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 At ko, batang timak, Joey. Di mo masmasan. Masaksakit, anak. Agpudno ka man kanya, ha? Ada lalaki man niya, ha? Ha? Awan lalaki. Inaldawa ka, Rumar. Tama pa, anak, agdis-dis kitar iti kwarta nga igat-gatang ko para iti inaldawa ka sa pulang tayo dito'y balay. Tadyak mat mauray nga gunay ka. Ha? Nunay tala ko mapanagil-ilad mo iti agmalmalam. Katnapan ka nagbirok iti trabaho di nagsaya at kuma. Kwa bakit? Pasensya kan. Sana bale. God will provide. Adda si ti Diyos. Kas iti kanayon ko nga iba ka. Amok. Kan mamati ak asaan da ito abaybayan. Anya God will provide asasawa mat Joey. Apay, di mo amo tay pagsasao ako na anak at nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ha? No di mo tulungan ti bagim, awan lat amukon, Joey. Tulungan ti bagim tapno tulungan na kamat ti Diyos. Saan kat aday ta sa umlaang ti makadado? Nukasta, inlimad mo iti asawam ti panagpaay mo kada madamila kas babaunan anak ko. Ay, wala nang. Jakod imbagbaga Tano maamon na, sigurado nga min apagsardengan nak. Saan lang nga day ta? Amangan no aga pa kami pa'y. Ay, unay lakit din di asawam. Laklakayanan ngam saan pa'y langag nakam. Wan nga rod nanang. Mapampanunot ko paikit din apanawat. Anya, ay saan na balasan ko? Dayta ti di mo aramidan. Ipagpagapumlakuman iti anak yaw. Di kat agbalintaon ang nakakaasi ti anak yaw. Asinuntun nga iti madakkelan na nga ama no bilang laang. Ay, uray awanan takas jay mati ugali na. Saan amaw awatan? Na-pride lang arudan, sadot pay. Uray kumamat, no saan aday talaang mapanmakiin, inom ti kukuan na. Ay no, agbabawi aksan anak ki asawa iti anak yun, nanang. Bayam, tairaman may kaniabalayan kadagiti kararag may. Agan anos kapaylaang balasang ko, wan. Patsyag ang makapanunot tumatlaang ni Juway. Ay, nanang. Hindi ka agdanag, takasaritak tupay manen maminsan ti anak ko. Sige, nanang. Katagyaman ha. Ne. Agoy kamutan ba kay? Apa yan? Gapo siguro da ito yan kadagiti na urdong abang banog ko. Uray ti anak ta. Agurigor ka nagpanatang matan. Ay katagtumar kayo na iti agas. Wano mapan kayo agpa-doktor. Iti kasta, irisitahan da kayo iti agas kat masigod da ita arikriknaan nyo. Kumaa, ngam ultimo paggatang iti agas kat awan. Ha? No kumatada trabahom, dada kumamot may gatang iti agas kan pagpa-check up mi nga agina. Mabitlaan, tamapanak kaya yan dananang. Mapanak mang ibaga iti kwartada. Manan? Ha? Lakay, agpanunot kamat kuman Pangaasim, saan kan abaro? Pamilyado kan a tao. Sursurwam kumamat ti tumakder, babaan ka dagiti bukod mo asaka. Agtrabaho ka para iti pamilyam. Di mo kumaurayan nga dapay dakas ang mapasamak sa kanto agnakam. Pangaasim, Joey. Sa dino tinagkapuan ba kay? Ijay balay da Joey lakay. Kay, kumusta damutan ngay? Ay na, kas iti sigud awan lata nagbaliwan di anak ta. Hanya nga tayo ti kasayatan nga ramidan ta. Tapno agbaliw mutan ni Joey. Nakababain matitimanugang ta. Kasta mutan kadagiti abalayan ta. Ay, wan nga rod lakay. Imbis ko mga agagagat, saan magtakarkaruan na matan ti kinasadot na? Ay,
No timaw tawidan na nga kaya. Isulaang matigas niya Naa, damagam no asino titinmawidan na sa anak tutalyawan. Ha? Kaslada kayat mo asawan iti kasta ng kitam kanya. Ha? Awan, bakit? Ay. Hindi mo ibaga asyak tiin malaan na ta sa anak mat asadot, Emilio. Awan matimbaga kakasta bakit? Tinalyaw ka lang, ba't sikamot? Di nakman paglulukwa na kasta, Emilio. Ha? Si kansa matin malaan na. At nga minsan sadot mo ka. Anya? Saanin aday tati pagsaritaan ta bakit? Patalastas lang batay kay basta di ka mauma magikararag asapay lakuma talawlawagan ti Diyos ti panunot na bakit? Iti kasta agbaliw matid. Kang runaan iti amin, saan tamat lang ang mauma amang palagip kenkwana. Kanayunag ti mapan iti balayda, tapno madagdag nga agbirok iti trabaho na. Nay, apa yan may bakit? Di ka matagimbagan. Wan nga ruda. Matayak samutan. Anya? Saan bakit? Di ka kumamatag sa o iti kasta. Pangasim. Madiya talaga. Panagrik na kat na mambanugak. No papanam ngamin aya. Apay akanayon ka marabyan. Tamagam di tabagim, Joey. Ha? No agtrabaho ka kuma. Di sana kun amarigatan ang mapan makilablabada. Anya? Agnakam kamat nga minan Joey. Tulungan nakmat nga agsapol. Tulungan nak nga agtrabaho. Ikatim kumamat ang tikinangato ti pride mo. Agtrabaho ka. Agtinulong ta. Bakit? No di ka pa'y lagbaliw. Talaga panawan da kan iti anak ta. Ha? Saan bakit? Pangasim ta di mo aramidan dayta. Ala, agpaimbag ka bakit? Kat, pasensya ka noon. Di ka agdanag. Ikarigata ka tilmunan ti pride ko. Para kada kayo iti anak ta. Agsapol akon iti panggadak bakit? Promise. Nagbuteng ti asawak, idiin bagak apanawan mi no saan paylaeng nga agbaliw. Inikak nga rod iti gundaway ket tinungpal namet ti Karina. Ingaad na tinagbirok iti trabaho na aging ga anaawat kas maysa a driver. Makunak anagasat ti asawak tadakkel akumpanya ti pagtrab-trabahuan na. Dakkel pay nga agpasweldo ti boss na. Ket ita makunak anatalgedan ti kasasaad mi. Saanen akasla idi abasta agkasapulan kami ket tumaray kami iti ayan dagiti naganak na. Iso na laeng ta saan meten ananayunan ti anak mi. Agmay sa laeng daytoy ket madama meten nga agad-adal iti elementarya. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Marife. Ken ka pagayam Marife. Awan tinasayaat nga itden tinangato a pride. Tanumaminsan daytoy paykit di timang dadael iti napintas alangan-langan wenno relasyon ti maysa a pamilya. At least nasapa anak ameris ti asawam ket ita nagbalbaliwan. Kararag ken panagserbi iti Dios ti kabilgan a pundasyon tapno agbalin a napintas ti binukal tayo a pamilya. Alakastan pagayam Marife. Ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti
napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagtengay. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag manan nga oras kada kayo amin papagayam, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway, may samanan asurat ti intay ikan biag, ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket inpatulod ni pagayam tayo a Denver, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Denver. May saak met kadagiti na usem nga agdangag iti drama dito YouTube ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adangdanggan. Iti agdama ket addaak ita dito'y balasiw taaw. Nakapagsurat akmet gapo takayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko iti biag. Padas ajak tupulos malipatan. Ket patyek a makaibati daytoy iti adal ken liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Apay biyag ko analipatan tigarim kanyak. Ay, nagulpit ka na ya. Nabartag ka man ng Denver. Anya kumain, nabartag ka. Wardak mo ti gatang ko iti arak. When agam ka na yun ang matan ti uminom anak ko. An bibiyang ti asino man. Tinasaya at agdiritso ka ng di kusina. Nagparti ak itay iti native a manok. Inkamangan. Agsabaw ka. Iti kasta. May munawan ka adagos. Ay, kanan nyo nagtanata. Sa anak mo ta, mabisig. Kanawan, ganas ko ang mangan. No di mo kaya't timbangan. Inkangarod maturugan anak ko. Di tak man dikdik. Tara na kastata, amok dar aramidag. Anak ko, gusto ko man na itapanagin inom mo. Madamdama, nabartag ka man ay. Makadadali ti salon at ti kastangar aramidem. Sapay naglaing kang agsigarilyo. Apayaya ka na yung dakabiyangan. Wen ata saanan arumbang ti kastangar aramidem. Kan may siyak ti amam. Iso Ay, ulan niya. Si kagayam ngagpaiso ti anak. Sika ti kung kunada nga adigi ti pagtangan. Ang ka ano ka nagbalin ay nga adigi ti pagtangan.
Kinuawan mo sir-servim ataw. Ngamin, takrot ka. Takrot ka nga, ma. Anya, ulitin man timbagam Denver. Ulitin man. Takrot ka, kuna, tatang. Takrot ka, nawatam. Bastos ka kay nanak. Awan utang mo na imbag anakam. Sige, tanugin da. Sige, ituloy yaw ti panang layat yung kanya. Kabilin da ka. Makita ka. Saan nyo akabailan? Ngamin, takrot kayo. Takrot kayo, tatang. Kaya't mo sawan, duwatan, Jessa? Katwan, apay, di mo kaya? Ay, kaya't ko launa ya. Kaslajak pa ilang amin mamate. Asinong bata mong ti ayat nga daton ko kan ka. Napanagnakat kami na napudno ka. Kan may sa, nabayag mutan nga aram ka kanya. Agyaman ako na, Jessa, ha? Ikarit, adi kan tupaldangan. Sikalahan ti babae, ngagtagik ko ti puso. Kasta akmat kan ka, Denver. Awan sa bali apang italgak iti amin ko, no di si kalaan. Ay, ayatan ka unay, Jessa. Ay ayatan ka mat, Denver. Itay ka pa'y kadi nga gururay, babe. Saan mat, babe? Kinapudno na karurar ko laan. Apag gusto mata sumangpat ka. Nabannog ka kadi iti nagbalam apa nagtrabaho? Saan mat unay? Apay ka di? Kuha, amangan nung mabalin na rumorta. Papanantangay? Makamuditan no sa dino titurungan ta. Kaya't ko ti ag-joyride. Diyak pa ngamin kahit ti agawi di jibalay. O sige, sikati makamo, Denver. Ngamne, agawid na matlang nga dagos na. Amumat nga da trabaho inton bigat. Wen, di ka madanagan. Kaya't kala makadwa nga pasyar. Sakbay nga itulog ka ijibalayo. Okay, mapantanga ro dan, babe. Itay ka pa'y apalpaliiwan, Denver. Ha? Kas na ada na unag pampanunutan. Naliday ka. Apay, ada ka di parikot. Jessa, Ibagam no niya dayta. Ang mga nadamay tulong ko. saan mo't alimad kan ka ti sitwasyon ti pamilya mi? Saan ka di? Maumumak nga mina ni jibalay. Namaminsan, kasyadak pa ikitin kahit ti agawid. Awanan ti sigod aragsak iti unag ti pagtangan mi. Manipod na kilalaki ti ina. Denver, Ti may sa paya kagurak. Saan man laapulos nga agungat ni tatang. Baybayaan na ti kasya nga aramidan ni nanang. Di naman lamay sakit mo ti bagina. Sobramit tan ti kasya kinasingpet na. di mo ngamin unay pampanunutan dayta, babe. Nalabit nga darason no apay akas jay ti amam. Apay no ag-review kakit di para iti panag-exam mo iti board. Iti kasta, ada pa ka kumikumam. Kan, tapno may apply mo mat, tinturpos mo a kurso. Kanya pilaga po tapno aramidat ti kastangay. Awan mo't lang Serbina. Gamin. Broken family kami imatan. Babe, saan lang mat para kadakwada? No di kat para iti mismo abagim. Kadata, para iti masakbayan ti buklanta a pamilya. Sa bagay mat kiti ha. Amon makunak anagasatak. Ngamin, inayat na. Sa anak la nakabiro iti babae ang mga kanyat. Nakabiro ka pa iti babae ang mga sakit kat mangilalakan niya. Among ba't nga ayatan ka? Kat ikarik nga ayatan ka, iti rigat ka namay. Namnamaam ti kaadak iti likodam, iti amin agundaway. Basta agtalag ka lang kanyak. Uwan babe, kat agyaman na po na ya. Agyaman ako na iti panangitulod mo dito'y balay kanyak, Ariel. Awanan niya man na, Jessa. Pakaragsakak ti mangitulod ken ka. Sige, agan-anat ka iti panagawid mo. Wen, agyaman na. Sige, mapanakon. Okay,
See you tomorrow. Jessa, Oh, apa yung Denver? Kasla ka makaungungat. sino ti lalaki anang itulod kan ka, ha? Ah, dayjay. Ni Ariel, katrabahwak. Katrabahuan. Apay ngayon tulod na ka? Awan matagas na. Madala na namatlaan ngamin dito'y balay. Iso nga indagas na kun Adala nga ro din boyfriend mo. Nga makiang angkas ka pa ilang itinuasino dita. Ha? Ay, kuha. Awan mat makita ka dagas na Denver. Ngamin, nagpresenta lang mat si tao. Uray pa'y, saan nga umdas rason da ita? Ay, makamu ka no niya ti kayat mo panunutan Denver. Dita ka man langan. Jessa, di na panawan! Kasarsarita ka! Nasaya at magtanagawid kan Lorna. Wan, ngamrumwarak matla ang adagos. Anya, kasang sangpit mo nga rumwar ka manay. Wan, ado tinapatag nga asikaswa. Pangaasim, tagtalinad ka kumamitan ni Tibalay. Nabaybay amon ti anak ta. Ay nahlaklakayanan ni Denver. Amunan tinasaya at kan saan. Kan may sa, ada kamat amang bagbagakan ko na. Sa balilataan, no si kaamis mo nga ina na timang bagbagaken kwa na. Ay na, kabailamon dayta ador. Basta rumarak matlaang, at dasarakak atao. Sarakan nyo ka di man ang tilalaki yun, alang. Oh, Ha, Denver, saan kumabot na kasta ti panagsasaum iti inam? Tanya ti kayat nyo. Irespeto nga uray amok amadimeter aramidin na iti unag ti pagtaangan tayo. ha. Ay, kwa. Sapay ko ma. Tagbalin kay anaragsak iti kastangar aramidin nyo. Denver! Denver! Nalaing day ta asawam. Isuti kasaritam. Didak pakibibiyangan tambok ti aramida tatang. Oh, makitam kas jay apat ang susumbat sa anak ta. Pangaasim, Lorna, agawid ka kuman. Si sasagana ak amangawat manenkin ka, nulakit di tagbalbaliw ka. Ay na, nakaado ka man ako nakon. Di kan mangnamnamang agsinubyan tapay, ador. Ngamin, iti kaano man, saanan ang mapasamak dayta. Nawatang. Pangasim, Jessa. Agsarita ta ko ma. Please. Sorry ka dagiti na ibagakan ka. Pakawanan na ko ma. Ikari ka sana na maulit. Promise. Pakawanan na ka din, babe. Please. Denver, inton maminsan, daggan na kumamat. Itikas na, saan ta dumanon itikas to yung sitwasyon? Wan, babe. Ikari. Kat ulit tagtagkid daw iti pamakawan. Denver, amumat nga ayatan ka. Amok mat nga ayatan na ak. Isuakid daw nga talag ka kumakanyak. Wan. Ikari. Pasensya ka na talaga. Sorry. Tatang! Tatang! Oh, apay ka di Denver. Kaslaan da ka apa miti kastadyar mo. Apay, diyo ka diyan mo ti maipapan ka ni Nana? Ha? Kwa, anak Bueno, ka. amo yun. Ngam saan kailangan ngagtagtagari? Amumon. Ngam awan manen aramidan? Denver. Uray agdadata alipliputan na kayo. Itultulok yo. Uray amuyo nga adda saan anasayat nga aramiden na. Baybayan nyo. Naging bubulsek kayo, tatang. Tumalakan, Denver. Ang ingat ka ano ti kasta kinatakrot yo. Apay adiyo ikan iti pagnakman ni Nanang. Kanti lalaki na. Itultulok yo kadi akastan. Tumalakan kunak nay. Makawot kayo. Ngamin, pudno ti bagbagak. Masaktan kayo. Ngamin, agpaiso. Kita nyo man. Pinanawan na tayo ni Nanang. Addan sa bali a pamilya na. Addan baro nga asawa. Ken anak na. Ket iti kaano man. Saanin ang mabukal pa iti pamilya tayo. Gapo iti kinatakrot yung. Apay ngay. Saan mo na makontak ti cellphone ni Jessa?
sumbatan mo din tiyawag ko, babe. Pang-asim. Kasapulan kay tagong damay. Awa na talaga. Jack makuntang. Tinasayat. Mapanaklangan iti pagtrap-trabawan na. Kasta teramidak. Sukunat langan iti opisina da. Nasapa pa'y mat. Apay nga nakarikap ti opisina na. Sa dino ti ayan ni Jessa. Dahil ti ganda. Asit gam man tagdamag akarwana. Barang amuna no napanan ni Jessa. Cheers! Kampay, boss. Kampay para sa tagumpay. Cheers, boss! Oh, ato'y Jessa. Cheers, Pulutan boss! ka. Ikaw at mulat ta, ah? Jenny. Sige lang, boss. Unyag pa so, Jessa. Jenny, naimas na ita. Dahil ito special menu ni boss. Kasta ayan? Nan, ramanakman nga paiso? Naibas nga paiso ah. Oh, si nga Jenny. Ah? Sige lang. Ang mga numabsuga, kat jakon makainom. Oh, kasano? Pasado mo lang ka di, Jessa. Launay, boss. Ayos. Cheers nga ron manan, no kasta, boss. Ay, wala. Bukam ti basong, Jessa. Sige, boss. Ops. Okay, cheers! Cheers! Happy birthday, boss. Happy birthday, bossing! Happy birthday, bossing. Agyaman na kada kayo amin, ha? Sabay kumata, maulit pa iti kastoy apa nagbabanding tayo. Jessa! Ni Denver. Umay katag salita ta. Anay ko, timak, di na kumamat guyudan na kasta. Nakababain itibus ko. Kunam nga adda ka iti trabaho. Ngim saan kayam, tadda ka dito amakinginom. Amum ka di amadandanagan ka. Gaputa di mo sungsung-batan dagiti awag ko. Ita, adda ka lagayam dito yung ag-happy-happy. Di ka di mapain, ha? Awan ti rumba nga pagbainak Denver. Ngamin, awan mat madingar aramida. Kan may sa, kadwak mat dagiti katrabahuak kan ti boss mi. San arong bang tinaramid mo? Ngamin, di ka nagpakada kanyak. Kwa, pasensya kan babe. Biglaan ngamin daytoy alakad mi. Iso adya ko nakapagpakadakan ka. Sana rason tayo na. Nalakamit tag text mo na umawag. Umawag ako ma. Iso na lang ta nalobat ti cellphone ko. Nagadulakit din na rason mo. Na, kita akman ti cellphone mo. Oh, anya. Mamati ka ka din? Nalobat ko naklang arudan. Pasensya kan, babe. Tinarigat ngamin kan ka. Awan pa nagtalag mo kanya. Pasensya kan. Kaya't ko lang mat-asigurad mo ti kinatalagit mo. Kan may isa. Kan anya, Denver, ha? Di na ko maikumpara iti mapaspasamak ita iti pamilyam. Sabali ti inam, sabali ak. Ti kaya't ko lang, met. Kaya't masigurado ka dinak panawan. Adinak to ibating at may isa. Kasiguraduhan? Kasano ang mapasamak dayta no awan mat pa nagtalag mo kanyak? Di nakman ipada iti inam? Ngamin, sanak akaskan ko na. Maawatam? Jessa, di na ko mapanawan. Pangasim, agsubli ka dito eh. Kasano nga talaga iti kasto yung sitwasyon. Mabuti nga may pada iti kasat ni tata. Sigun ko na nagkinarida adidan to agsina kaninanan. Nagkinarida nga pinulig da iti rigat kinamay. Ang sana tinumpal ni nanang dagita karin karida. Uno sa patada iti tungkal may isa.
Ngamin, impati na ngagmay-may sa ti anak. Simurot iti sa balya lalaki. At naragsak daytan nga denden na. Idintuta na bati kami. Ngagsagsaga ba? Kapoy tinaramid na. Tisa manapasamak kadakwada. Iti napalabas. At nagbalin na bangungot kanya kiti masagbayan. Iso kagkurak idado. Kagkurak idang agpadpada. Tibagida lang ti pinampanunot na. Didak man la pinanunot nagnganak na. Anya ti rumbang arabidak. Rumbang kadingag talaga kini Jessa. Uno, nasaysaya at langin nagsina kami. Hindi kas na, Japon marigna tikas tuya sakit. Mariribukan ako. Apa ya siyak pa iti nakapasamakan tikas to eh. Nagsakit. Nakasaksakit. Pakawanan na ko na, babe. Ikari ka sana na maulit. Pasensya kan Denver. Ngam namin pinsanan anapukaw ti panagayat ko kan ka. Panagkunak. Nasaysayat no waswasan tan ti relasyon ta. Anya, Jessa, di ka kumamat mangrabak iti kasta, bangasim. Saanak amang rabrabak, Denver. Putdan tan ti relasyon ta. Awan matlaang ti turungan na. Gapo iti kinaman na ngimon mo. Ikarik, sana na maulit ko nakman. Agbalbaliw ako na. No namin ano kan anak ka rin. Ngam di mo matungtong palan. Nalabit asaan adata tinaytuding para iti tunggal maysa. Iso anawayakan amang birok iti babae amang awat kan ka. Kan nawaya akmatan. Sana, di mo kumamat aramidan ti kastoy kanya ka. Pangasim. Diyak kaya't ti lalaki nga awan pa nagtalag na kanyak. Anya, Pangaasim ta di na ko nariribukan pa'y. Agyaman ang iti ayat nga impaay mo. Kabayatan ti panaggayim ta. Sapay ko ma, tapalawaan to ti panakaawat mo iti sumaruno a pakirelasyonan. Kat ulitak ti dumawat iti pamakawan. Sorry, ngam saan kan nga ay ayatan Denver. Miss F, awan na aramidak no di ti mga klon iti kinapudno. Kas iti inak, inbati nakmet ti babae nga inayayat ken inpatpatag ko iti kastaunay. Panagkunak ket siak ti agsagsagaba iti saem a napalabas dagiti dadakkal ko. Gaputa nagbalin daytoy abangungot iti biag ko. Iti agdama addak ita ditoy balasiw taaw. Makumikom nga agtrab-trabaho iti kasta ket makalipatak iti saem a naglabasak. Mabuteng akmetten a sumrekmanen iti maysapay a relasyon. Ngamin mabutengak nga amangan no mapasamak manen tikas iti damo nga ayat ko. Isong aging gaita ket baruak paylaeng iti tawen ko at 38. Daytoy mantipadas ko ajak topulos malipatan ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Denver. Ken ka pagayam Denver. Ammom pagayam ko, biag mo dayta. Agsabali, wenno agduma kayo iti makuna agasat, kadagiti dadakkal mo. Agtalag ka iti bagim, kang runaan iti amin agtalag ka iti Diyos, gapu ta mamatiak asaan nakaabaybayan. Di mo ikumpara ti napalabas iti agdama, iti kasta saan ang maapiktaran ti relasyon mo. Palawaan pa'y ti panakaawat mo, masapol asursurwam ti mamakawan ken mga klon iti kinapudno. Ag-move on kan pagayam Denver. Di mon panunutan ti napalabas, no di ket ti masakbayan. Alakastan pagayam Denver, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim.
Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaengen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan kan idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Makablaawan kayo amin itinaragsak nga ingkay panagdengdengeg. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manen iti kanayon nga ingkay panangtartarabay kadagiti drama tayo. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan at Trisha manipod sudipen la onyon. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nagbalinan aliw-liwak ti agdengeg kadagiti drama dito YouTube ket maysa ti programam kadagiti pagayat ko adengdenggan. Patricia ti sibubukal anagan ko ket kidawek nga awagan na kumalatan iti Tricia. Adak ita ditoy Italy a makitegteged. Mabainak kuma amang ipadrama ditoy padas ko ngem inturturod kon tinagsurat gapu ta amok ang makaitad iti adal to'y padas ko. Nang runa, kadag iti padak anaayat adumdumngeg dito'y programa. Miss F, ada childhood friend ko, iso ni Renz. Agkaadalan kami manipod elementarya agingga iti sekundarya. Iti simrak kami iti kolehyo, jak amo idino anya ti alaak a kurso. Gapu ta kina maestro ti inyen rol ni Renz, iso maten ti sinurot ko. Iso ang nagkaadalan kami matlaeng. Malaksid iti dayta may sapay abalay ti nagdagusan mi iti mismo nga ili ti probinsya mi. Agsabali kami laeng iti kwarto ngem komon ti kusina ken banyo. Kaadwan kadag iti usar mi ket may sa. Kas kuma iti paglutuan ken dadumapay a kagawaan iti kusina. Umunag rumwar ni Renz iti kwartok. Kasta akmet iti kwarto na. Makiusar kadag iti usar ko, kasta akmet laeng kenkwana. Kasta ti kinasingad mi iti tunggal maysa. Mapagkamkamalan da kami paykit din, nga agayan ayat, gapu iti kinasingad mi. Idada kamin iti maudi atukad ti kolehyo, kalaat ang nagbaliw ti riknak kenkwana. Nadlaw ko akas laag selosak no adda kasarsarita na ababai. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Oy Renz, bumangon ka ditan. Aldawan. 5 minutes. 5 minutes ka dyan. Bumangon ka kit din. Nakaluto akon. Aggidantan amangan. Anyat orasan na ya. Agala 7 na. Basta ka di. Naglukon. Limot nag-alarm ti cellphone ko. Ay, lubat matgayam. Ay sos, in charge mo pa'y kumangamin asak pa'y anaturog ka. Masaluta kami na bumangon, hindi nagidak. Tiyan mo kahit mapalin pa'y. Naidap gaya man. Alam mo, tita cellphone mo ti charge ko. Agmurmuray ka, ta sumaruno ka ni kusina. Idasar ko lang ti pagarmusaran ka. Sige, sumaruno ato na.
Oy, Dayan, makumikom ka manin kadagiti research paper mo, Ay, naku namon, Tricia. Jack madlakid din malmalpas. Sapay exam tayo next week. Ay, na-relax ka lang ngamin, Di mo unay seryosuan. Ma-stress ka no iso ka na yun ti pampanunutang. Ay sus, kasta ti ko na, ngamin adda ni Renz akatulungam kadagiti activities tayo. Angam no awan, ang mga no di mo maibaga ti kasta. Anya? Husto ak saan ka di? Ah? Ay, imbag ka pa'y friend. Apay mat anak ko nam imbaga, friend. Ha? Ay, kwa, awan friend. Lipate mo tinaibagak. Ala, umay kan tamapantan iji classroom. Orasan di sumaruno a klase tayo. Ay, wingag pa iso. Sige, umuna kan, friend. Urayok bit ni Renz. Nalabit nga agturungan da dito eh. Naisaganam ka din dagiti itugot mo amapan ag beach inton bigat, Renz. Siyempre, ako pa. Excited? Of course. Apay ka, saan ka excited? Loko. Asino nga'y matisaan nga excited? Itala ang amaadaan tayo iti kastoy abanding sakbay ti graduation. Wala Rod. Sigurado nga ag-enjoy tayo itay. Wala, sigurado na ita, Tricia. Ay, kamaudyanan na. Agturpos tamat laangan. Wala Rod, agturpos kan iti di mo ni namnama a kurso. Nagbiti pa nagtulit ti panawalan niya. Kasla ka ano lang hindi nag-enroll tayo iti umunato kat ti kolehiyo. Ita, agturpos tan. Maestra kan ton. Wala ron. Kat maestro ka to, matan. Wala. Ay, mayat-mayat na panunod yung gagawting tayo. Sabay ti graduation. Una, ngamin inton malpas ton ti graduation, sigurado ang makumikom tayong tumatan. Kan adon ton ti agawid kadagiti probinsyada. Saan tayon ton ang makapagbabanding? Iso ana sa isaya at matlaang nasakbay ti graduation ti panagawting tayo. Hi, Dayan. Oh, si Kamat Gayam, Renz. Hello? Kasla nakadaday ti nakaiturungan ti imata mo Ah? Kasta aya? Saan mati ko na, Renz? Ada ka di parikot mo, Dayan? Ha? Ay, kwa, awan. Awan. Si Kamat, ti lamad-madlaw mo. Okay. Umay ka. Tamapantay ti ayan dagiti kakaduata. Imay tayo dito, tapno ag-enjoy. Saan kat atap nagmay-may sa ka dito igit ti baybay? Oh, seryoson sakit iti pagsarsaritaan nyo, Dayan, Renz. Ha? Saan met? Nakita kami nga agmay-may sa ni Dayan dito ay. Iso ngay nasitga. Apag isumot isa sampot mo. Ala, hintayo ni G Cottage. Itay pa nga ayab dagiti kakadwa tayo. Dayan? Uy, Dayan. Ha? Ne, ada Kamat Gayam, Tricia. Sino tikit kita, Nakatataer at talaga ni Ren. Saan ka di, Tricia? Maaglang ti babae asaan nga gusto kenkwana. Dayan. Maibagay launay kenkwana ti suot na abakser. Saan ka di? Nakarkaron ti kinataer na idinikat na ti akin nga to akawas na. Makita dagiti abs na. Kwa, umay ka, Dayan. Mapantay iti dayi abanda. Ijay tamat nga digos. Dayan, Trisha. Anya pa natin raramidan nyo dito ngay. Umay kayo natag gidigos na yun. Wan Renz, umay kamin. Umay ka Tricia. Danunan ta da Renz iti ayanda. Agdi gusto matan. Trisha. Ada ka di bagam, Renz. Ko? Baga mo no niya date na. Si sasaganak adumat kan ka, Renz. San? Nakababay mat kan ka. Anya? Tapay ka din agbayin ka kanya, Renz. Uy, amamukan, manipod ulo, aging ganda pa na niya. Ha? Oh, come on. Bagamon ko na, man. Awan rumbang apagpainam. Kan may isa, dodo at ang matitisilit ko.
Awan mo sa bali ang makangag na bilang lang. Ayan, ibang Eko, inton namin santon. Maturog kan. Kapamakain na ka. Amo ko na bandog ka. Mapanak matan iti silat ko. Iti kasta makain na matan. Anya, gusto ka kinidayan ko ng Renz. Uwan Trisha, kinapudno na. Napayagan na kurso na anak ni Dayan. Iso na lang, tadyak makaala iti tiyempo ang mga diskarte iti ayat ko. Nang runa kat nagaludag iti agar-aram kan kuana. Renz, Nakababain man, angin. Agpatulong ako makan ka. Amo ka nasingag kayo ka ni Dayan. Pangasi man, tatulungan na. dulungan iti Anya, Renz. Iti panagaram ko kan kuana ha. Oh, anyang namnama ka diti pa ng tulong mo kanyak. Ah? Ay, wah, ti amukit adan nobyo ni Dayan. Uwan, malagip ko nga imbaga na idi ti kinaadan nobyo na. Anya? Adan nobyo na kunam? Kasta nga ron. Ang awan mo't makitkita ka kakuyukuyog na. Ah? Ay ko, ti ko na nakit adda iti lugar na. Saan ka no ang makaumay dito eh. Ngamin, adda mo trabaho na. Kasta ka di? Wan. Sayang nga ron ha. Ngemore kasta. Ang mga numabalin nga alam ti cellphone number ni Dayan para kanyak. Kaya't kula ti makipagayam kan kuana. Ah? Sige. Alaag to inton agsarita kami manen. Agyaman na ka. Pakaragsakak unay no maalam ti cellphone number ni Dayan para kanyak. Trisha. Little pa yung adda text iti cellphone ni Renza. Adda man yan. Agdigdigos ni Renz. Kita akman. Dayan mo tinaka-register anagan dito eh. No kasta. Nakalanan ti number ni Dayan. Nagsasaro no ti text na. Basa akman. Kunak no sino itayan ti agte-text. Iso adyak replyan. Si kamat gayam. Sige ha, tagrubatak kay. Kita-kits na lang ijay pagadalan. Aywan, iadnak gayam iti Facebook account ko. Dayto iti Facebook name ko. Ha? Ang mga nunirens da dyan, nalpasan ang nagdigos. I-delete ko amin dagito. Itikas na, di na amo anabasak dagiti text ni Dayan. Oh, ada ka ganti ti silid ko, Trisha. Ayun. Nagalakla ang iti hanger. Ihanger ko man dagiti uniform ko. Wala. Pasensya ka na. Adan sa ngagpaisto amin ang dagiti hangar mo dito eh. Okay lang. O sige rumara kon. Huwag kaya. Uray di mo alaan ti number ni Dayan. Naalakon ko ni Jomar di kalman. Okay. O sige, agsukatak pa eh. Anyawatan. Iti kinaad-ado ti mabalin ko amasaban. Ni pailaong mo Dayan. Patakak ti magna. Hello, Trisha. Agdadaras ka mat. Sa di nga ti papanam? Ay ikwan. Ay Dayan, mapanak iti internet shop. Adaramida. Sige Okay. See you around. See you around tarupang. Aga-agaw iti nobyo. Uy, Trisha. Itay ka pa birbirugan. Adda kalagahan dito eh. Uy, Trisha. Anyang kamitan Renz. Di nakman disturban. Kita mo nga aram nito. Usus, di ka man agundi di dita. Umay ka kidita yung tag ni Renda. Mabisina kon. Mapankasiksika. Ada ka di bagbagan? Nawan, mapankasiksika ko na. Sa anak pa'y amabisin. Oo. Nga ora ilibre ka? Ni Dayan ti ayabam, ta iso ti ilibrem.
Ado pa'y Aramida. Sige, itakan. Na. Oy, papanaman mo eh. Agsubli ka dito eh, Tricia. Apay akas to'y matan ti Marikrik na. Masaksakit anak iti aramidan ni Renz. Apay. Diyak matan magawidan ti Riknak nga agayat kan ko na. Nakatataarmat ngamin. Malaksid iti dayt na. Nakasingsing patpay. Iso tay lalaki nga awan bisyo na. Sagpaminsan lang ang uminom. Ay, anya nga tataramida. Tapno maibang intirik na nakanyak. Naskan ang makapanunutak iti pamuspusan. Iti kasta, saan da ang makapagsarita kinnidayan. Kasano, kat agtintin next damutan. Kanayon damot nga agkita iti pagadalan. Ay, anyang matanti kasto eh. Basta, naskan ang makapanunutak iti pamuspusan. Uray anya ditan, basta saan da ang makapagsiningan. Siyak laang tagtagikwakin ni Renz. Siyak laang. Dayan, Nasaya at matadakan. Agtugaw ka, Renz. agyaman na ka. Pasensya ka nung naladawak iti oras ang nagtulagan ta. Na-traffic ak ngamin. Awan parikot iti dayta, Renz. Agmay-may saka ka di? Ni Tricia nga'y. Apay, di mo intugot? Ako adda sa balya pagnana. Iso asyak latimay. Ken may sa nasaysayat mo't lang no dudwata. Tapno makapagsarita ta iti nasayaat. Una, ang amangan no aday baga ni Tricia. Nang runa no maamuan na adudwa talaang ditoy. Narigatan. Ni, anya ko mati bagana. Maragsakan kit di Nga ta, Renz? Ha? Amom, nadlaw ko asabali ti kinadagkat ni Tricia ken ka. Panagkunakat saan lang anain kabsatan ti pangibilbilangan na ken ka. Anya? Kasano kumamat ang maibagam ti kasta? Ay na Renz, babae ak. Amok akilatisan ti padak a babae no ag gusto dayto iti may sa alalaki. Tila madlaw mo. Pudno may sa ti boarding house a pagnanaadan mi. Ang agsabali kami mo't iti sila. Ken may sa, naingkabsatan la talaga tirik namin ti tunggal may sa. Os, sigurado ka? Ay nawun kunak lang arudan. Kinapudno na Renz, nabayagan na crush ka. Anya? Ay, dayan, dinakman ang awan. Kitno adda ka nun, boyfriend mo. Ha? Nagkunamot kin ka nga da boyfriend ko? Ni Tricia. Anya? Ay na, awan pa'y boyfriend ko anya. Ha? No kasta? Parbulahan timbaga ni Tricia nga adda boyfriend mo? Ang baliwan taman ti saritahan. Kuna makras na. No kasta, adda nga rod namnamak kang kadayan. Ay sus, parigatan kamat basit asak bay amagunod mo tinasamit ngawon ko. Anya? Agyaman ang unay dayan. Kamaudyanan na. Nagunod kumatlangin tinasamit awan mo. Siyempre mat amangan nga no ibawing mo pa iti sabali ti panagayat mo no agpakiputak pay laang. Isu nga sinumbatan kan adagos. Di kang danag. Si kalang ti babayan na kariknak iti na idumduma ang panagayat. Ikarik. Si kalang ti babae nga ayatek. Aging gatong palbiyag. Kasano ni Tricia? Awan ti rumba nga pagdanagam kan kuha na. Kasarita ka pa man na makaawid ha. Ibagak kan kuha na ti may papan ka data. Ang amangan mo't numang namnamakin ka. Amangan no ti amuna kat ag gusto ka matkin kwa na. Kaslakas tangamin ti madlaw ko kat. Saan kunak met? Amok ana yung kabsatan lang tirik na kanya. Masigurado ko dita. Tinasayat, rumorta. Intamangan iti paborito ka restaurant. Kalpasan na,
mapanta iti bar. Ag-celebrate naman iti panagayan ayatan. Hello, Trisha. Lukotan tiri daw. Aday baga. Darasan. Tangiwat mo, Renz. Di kaglaaw-laaw. Adalo man tirabi ang mga numalukag dagiti borders. Ha? Bayam na kita, borders. Tinapatag. Naragsakat. Agragsak na mo ta, kasay. Ala, mapan kan iti salad mo. Ingka maturugan. Rabiin. Mabit lang. Jack pa'y naibagatik kahit kung naibagakan ka. Siya. Renz, inarakop nakmatkan. Ipatpatag ka, unay. Ipatpatag ka, iti kasta, unay. Ipatpatag ka, kaskabsat ka. Iso nga, nadamang luwan ka. Ibugan. Tadyak ag pangadwa magtanogan ka na. Anya? Naragsak to'y lubong ko, numakit kita ka, numakita tanay sa maruba. Ay, unay kan, Renz. Hoy, bumangon ka man kita. Hoy, Renz. Tulungan na ka, bumangon. Diyan ka ba ilante, bumangon. Dito ako na matulog ha. Tilitripon mo. Nagbara. Nagmayat talaga ti pamagi ni Renz. Asino mat ngay ababa iti saan ama in love iti kastoy akin at ti may saan lalaki. Nakaturugan ni Renz iti kamak. Amo ko ang teramida. Nagsakit ulo ka. Abingat dito yung silid ni Trisha. Diyos ka. Trisha. Anya tinapasama kay Tirabi. Apay nga kay datamatan. Lamo-lamo ta da. Renz, adda na pasama ka datay dirabi. Anya. Si kantumit ngamin, pinilit na. Kastaw na yung bartak mo. Nakainumak mo't basit. Isoadyak mo't nalapdan ti bagi. Saan napudno ti magbagam, Trisha? Ti cellphone ba? Dito yan. Awanan ka itibain, Renz. Kunak no na inkabsatan tiriknam ka ni Trisha. Naulpit ka. Nasakit ti inaramid mo. Pinangnamnaman naklagayam. Apay akas to iti ibagbaga ni Dayan, Trisha. Ay, diyak amukan ka, Renz. Awan amok iti dayt na. Di mo't da kayo tinangkuyog igarabi. Sa dino ti papanem? Mapanak iti ayan ni Dayan. Amok no apay akas dyan matan ti text na kanyak. Renz, ang subli ka ditoy! Di nagpanawan! Renz! Apay na kita, Renz. Isublik amin ngintad mo kanyak. Kukam lang na kita. Ngam apay. Kalpasan ti naramid mo. At dapay laro pam amang damag iti kasta kanyak. Di kan agin diti, Trisha. Amok ti naramid mo apanangala iti lamo-lamo aladawan ta. Kalpasan na, insend mo ka ni Dayan. Imbagam kan kuha na anabayagtan nga agayan ayat. Ngoray saan ba? Pakawanan na ko, Renz. Inaramid ko lang ti kasyay. Ngamin ay ayatan ka. Kadyak kayat ang matagikwa na kati sa bali. Nagsakit ti naramid mo, Trisha. Awan umasping iti kinasakit na. Renz. Awanan. Pinanawan na ko ni Dayan. Ita, naragsakan. Renz, adaak lang ditoy. Di kang danag. Ipaay ko kan kati pamatag asap sa pulan. Ay ayatan ka unay. Si sasagana ang aguray. Aging ang ayatan na. Iti ka naman.
Saan to ang mapasamak dayta, Tricia? Anya, Tamani po dita. Aglinipat tan. saan, Renz? Pangaasim. Ipatay ko lang kit di numapukaw kay di biyang ko. Diyak ka sa pulang ti babaya kaskan ka, Tricia. Managing bubuhod ka. Ti bagim lang ti pinanpanunot mo. Di mo man la pinanunot ti Riknak. Ken ti Rikna ni Dayan ang masakitan. Gapo iti inaramid mo. Lipatan na kon. Kit lipatan ka mata na mamipinsan. Agyaman aklangan kadag iti kinasayahat may nararamid mo kanyak. Ngayon pasensya ka. Tasaan nga umdas dagijay. Tapno mapakawan ka. Renz, pagbagbabaw ko na itinaramid ko. Pakawanan na ko, pangaasim. When Miss F, inaramid ko amin apamuspusan tapno ag-break the rents kandayan. Amok dagiti mabalin nga ibunga dagijay nga inaramid ko ngem nagari ti kinamagin bubukod ko. Nagbalinak a selfish kadagidi agundaway. Ti bagiklaeng ti pinanpanunot ko. Agbabawi akman ngem naladawen ti amin. Nagdesisyonan ni Dayan asinaan na ni Renz. Saan ang nasulbar day ja aparikot, gapo ta nagbalin kami maten abisi, gapo iti umadanin a panagturpos mi. Dinak maten pinanpansin apulos ni Renz, kasta maten ni Dayan. Aging gaan na danon ti graduation, inaramid ko aminan a pamuspusan tapno makipag-ayos ken kuana, nga may salaeng ti ibagbagana. Dinadaal ko kano ti kinasingad mi, dinadaal ko kano ti friendship mi, in black nak ni Renz, kastamatan ni Dayan. Kalpasan ti graduation saan kami ang nagkikita pay. Nalaos ti panagbabawik, amok adakkel ti nagbasulak kadakwada. Miss F, anya ti rumbeng nga aramidak, kasanuak ang makadawat iti pamakawan kadakwada no in black dakmeten iti social media. Mariribu ka nak unay, sapay kumata matulungan nak, kat pagyamanak unay tiing ka panangibasa kan panangyornos para iti pan nakaidrama toy padas ko. Toy pagayam mo, Tricia. Ken ka pagayam, Tricia. Panagkunak kat ikampay iti oras wenno panawen da Renz kandayan. Tapno aglunit wenno aghil dagiti sugat iti puspuso da. Nasakit man, ngam nasken nga aklunem. Kas kinunam, amom no anya dagiti mabalin nga ibunga ti inaramid mo. Ngam inaramid mo matlatta. Di mo ay ayan ti bagim pagayam ko. Ti kasayaatan nga aramidam ita, kat dumawat iti pamakawan iti Diyos anamarswa. Ikararag mo asapay kumata dumteng tumatla ang ti aldaw, tamapakawan da kada Renz kandayan. Pakawanam ti bagim kat ag-move on kan. Di mon panunutan pa iti napalabas, ngam kit di agtalinaadlatan iti lagip mo dagiti apasamak. Patsak adumteng tutel daw nga agkikita kayon tumatlaeng atalo. Gundawayam tumatan ti dumawat iti pamakawan kadakwada. Ket sapay kuma tadi monton aramiden ti inaramid mo kada Renz kandayan. Agbalin ko mga adal ken kadayta. Alakastan pagayam ko, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.